ขอทบทวนว่าเรากำลังพูดกันถึงเรื่อง Introduction to the Heart of the ธรรมะเมื่อวานยังไม่จบวันนี้ก็จะได้พูดต่อ Allow us to remind you that we are speaking about an introduction to the heart of the Dhamma. Yesterday we didn't finish, so today we will continue. ขอกล่าวซ้ำถึงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเพื่อท่านทั้งหลายเข้าใจอย่างชัดแจ้งอีกทีหนึ่ง Let us review a few things about the stream of dependent origination so that you will understand it more clearly and thoroughly. แต่ขอทำความเข้าใจในเบื้องต้นว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่ใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต inanimate นี่มันก็ได้ใช้กับสิ่งที่มีชีวิตเป็น animate นี่มันก็ได้และเรากำลังพูดกันถึงเรื่องที่ใช้กับสิ่งที่มีชีวิตคือเราเอง You ought to know that the principle of paticca samuppada can be applied to things without life, that is, inanimate things. And it can be applied or seen also in living things, in animate things. Now we are speaking specifically about dependent origination as it applies to animate things. และเราก็ควรทราบว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันแท้ๆแยกออกไปได้เป็นสองฝ่ายคือใช้กับสิ่งที่มีชีวิตและกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต But it's still the same matter, it's the same truth. But when we examine how it manifests in the world, we can distinguish two aspects as it applies to inanimate things and as it applies to animate things, inanimate and animate things. แม้ที่สุดแต่เราจะประกอบกสิกรรมทำไร่ทำนาหรือจะเป็นเรื่องอุตสาหกรรมที่ต้องใช้เครื่องจักรมันก็ต้องรู้ความที่มันเป็นปฏิจจสมุปบาทรู้จักดินรู้จักน้ำรู้จักแสงสว่างรู้จักที่เนื่องกันแล้วก็ทำกสิกรรมได้ดีมีเรื่องเครื่องจักรและเรื่องความที่มันเนื่องกันตามลำดับจนเป็นเครื่องจักรที่สมบูรณ์แล้วก็รู้ได้ดีก็ต้องรู้ว่าทั้งหมดนี่ทั้งคอสมอสนี่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวนี่ก็ทำหน้าที่กันอย่างเป็นปฏิจจสมุปบาททั้งหมดนี้เรียกว่าเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่ถ้ารู้ก็ทำได้ดีเทคโนโลยีก็จะเป็นไปตามกฎของปฏิจจสมุปบาท If we want to understand anything, even inanimate things like industry or agriculture, we need to investigate them and understand them according to dependent origination. For example, if we want to be farmers, we need to see how the sunlight, the water, the minerals in the soil, how the sunlight, the water, the minerals in the soil, and other things work in terms of dependent origination. If we understand all these dependent originating things, then we can be successful at farming or agriculture.
or in industry or manufacturing. We have to know how the machines work, how their parts fit together, the various laws of electricity and thermodynamics, the mechanics of all these things. If we understand these, the principle of dependent origination as it applies to machines and to manufacturing, then we can do very useful things with it. Even applying to the whole cosmos. If we wish to understand the whole cosmos, we have to understand the dependent origination of the sun, the moon, the planets, the stars, the interstellar gas, and all such things. So, in short, to understand anything, even inanimate things, well, we must understand them in terms of dependent origination. All technology just comes from dependent origination, and we will have a useful technology if we understand it in this way. แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิต มันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเป็นทุกข์ที่เรามาพูดกับสิ่งที่มีชีวิตมันมีปัญหาที่มันมีความรู้สึกได้มันเป็น sentient being มันรู้สึกเป็นทุกข์ได้เราจึงมาเน้นเรื่องปฏิจจสมุปบาทเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ However, inanimate things, non-living things, don't have any problems about dukkha. They don't have feelings, and so they don't experience dukkha. So we'll speak specifically about the animate beings, the sentient beings that feel pleasure and pain, that experience dukkha, because this is where the problem lies. ขอทบทวนปฏิจจสมุปบาทสำหรับคนเรามนุษย์เราจริงขอให้ตั้งใจสังเกตให้เข้าใจดีๆ So allow us some time to review dependent origination as it applies to us human beings, and so we can observe it carefully and see how it applies to our own lives. ข้อแรกเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ6อย่างสำหรับติดต่อกับของภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เรามีอาจารณะภายในสำหรับติดต่อกับอาจารณะภายนอกนี่เป็นของธรรมดาที่สุดที่เราจะต้องรู้จักให้ชัดเจน The first point is that we have eyes, ears, nose, tongues, bodies, and minds with which to contact the things outside of us, that is the forms, sounds, odors, flavors, touches, and mental experiences. The first 6 are called the inner ayatana, or inner communicators, and the later 6 are the outer ayatana, or external communicators. This is the first level of paticca samuppada. ท่านอายตนะภายในเช่นตาเป็นต้น depend ถึงกันข้าวกับอาจารณะภายนอกเช่นรูปเป็นต้นมันก็เกิดวิญญาณทางตา eye consciousness ทั้ง6อย่างเกิดได้ทั้ง6อย่างเป็นวิญญาณทั้ง6อย่าง Then when the inner ayatana, such as the eye, makes contact with the outer ayatana, such as a form,
then there arises eye consciousness, visual consciousness. And the same thing happens with the rest of the 6 ayatana. There are 6 kinds of consciousness: eye consciousness, ear consciousness, and so on. This is the second stage. ทีนี้เมื่อทั้ง3อย่างนี้คืออายตนะภายในตาอายตนะภายนอกเป็นรูป eye consciousness 3อย่างนี้มันมาถึงกันเข้าทำงานด้วยกันร่วมกันเราเรียกว่าผัสสะหรือ contact. Then when these 3 things, the eye, the form, and eye consciousness, when these 3 things come together, when they meet and work together, we call this phassa or contact. And the same thing happens with the ears, nose, tongue, body, and mind. ท่านต้องสังเกตดูให้เห็นว่ามันเป็นคอนแทคของ3สิ่งไม่ใช่ของ2สิ่งต้องครบทั้ง3สิ่งจึงจะเป็นคอนแทค You must observe that for it to be real contact, it involves 3 things, not just 2. It has to be all 3, especially including the consciousness, for there to be real contact. เรามีคอนแทคตลอดเวลาในแต่ละวันประเดี๋ยวทางตาประเดี๋ยวทางหูประเดี๋ยวทางจมูกแต่เราไม่สังเกตรู้สึกคล้ายๆว่ามันไม่มีที่มันมีอย่างเป็นจริงเป็นจังนี่ตลอดวันเลยสิ่งที่เรียกว่าคอนแทคที่อายตนะภายในสัมผัสกับอายตนะภายนอกโดยวิญญาณเป็นผู้รู้สึก There's contact going on all the time, all day long. The eyes, the ears, the nose, the tongue, the body, the mind. Through one of these 6 doors, there's always some kind of contact going on, one after the other, endlessly. But we never bother to pay attention, so we don't observe it, we don't see it. But throughout the day, there's always some kind of contact, if not the eyes, the ears, or the nose, or the tongue, going on and on and on. ในขณะแห่งคอนแทคนี่เป็นขณะที่สำคัญที่สุดมันเป็นเหมือนกับทางแยกที่จะออกไป2ทางนี้จะไปสู่ความทุกข์ทางนี้จะไม่ไปสู่ความทุกข์คือว่าถ้าคอนแทคมันโง่คือในขณะนั้นไม่มีวิชาไม่มีปัญญาไม่มีสติสัมปชัญญะเป็นคอนแทคที่โง่มันก็ไปทางหนึ่งไปหาความทุกข์ถ้าในขณะคอนแทคมันมีปัญญามันมีวิชามันมีสติมีสัมปชัญญะมีครบถ้วนมันไม่ไปสู่ทางที่เป็นทุกข์มันไปสู่ทางที่ไม่เกิดทุกข์เป็นทางแยก2แพร่งสำคัญที่สุดท่านทั้งหลายจะต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าคอนแทคนี่ให้ดีที่สุด So all the time there is this contact between the inner senses and the outer sense objects, with vijnana or consciousness being the thing that knows or experiences, is aware of the contact. Now this point of contact that keeps happening over and over again is very important. It's a crossroads, or it's like a fork in the roads for us every time there is contact. If in the moment of contact, if in any moment of contact there is a lack of understanding and wisdom, if there is just avijja, ignorance, then it's an ignorant contact that follows the path to dukkha. If there's ignorance, the contact will
things will happen in a way that becomes dukkha. If, however, at that moment of contact there is wisdom, there is right understanding, there is knowledge, there's mindfulness, then it will proceed in a way that doesn't end up in dukkha. So this is the very important fork in the roads for us. Every moment of contact, if it's ignorant, then it ends up in dukkha. But if there's mindfulness and wisdom, then it does not cook up into dukkha. This is a very important point that you need to investigate deeply. ตรงนี้จะต้องทราบไว้ว่าคนบางพวกหรือในบางลัทธิศาสนาเขาเห็นว่าคิดว่าไอ้ contact นี่เป็นตัวตนเป็นเซลล์เป็นโซลเป็นอะไรแต่ทางพุทธศาสนาเราไม่คิดอย่างนั้นมันเป็นธรรมชาติเป็น natural mechanism มันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่โซลไม่ใช่อัตตารู้จัก contact ไว้ชัดๆอย่างนี้ Another point that we should make clear is that in some religions, in some sects, they take that contact, whether through the eyes or whatever, is self. That is, this sense contact is the self or the soul. But in Buddhism, we don't see it that way at all. In Buddhism, contact is understood to be merely a natural mechanism. It happens naturally. There's no self or soul involved. So please notice the difference between Buddhism and certain other religions or philosophies. ถ้าในขณะนั้นอวิชชาความปราศจากความรู้เข้ามาครอบงำ contact มันก็เป็น contact นี่โเป็น ignorant contact แต่ถ้าสติหรือปัญญามาครอบงำ contact ก็เป็น contact ฉลาดเป็น enlightened contact มันเป็นสอง contact อยู่มันเป็นทางแยกที่จะแยกเดินกันตรงนี้ Now if in this moment of contact avijja, not knowing, happens, then if avijja, not knowing or wrong knowing, dominates the contact, then we call it ignorant contact, and things will happen ignorantly from there. But if in the moment of contact there is intelligence, there's wisdom, then we can call it intelligent or enlightened contact. ที่ต่อไปก็คือเมื่อมี contact มันก็มีผลออกมาเป็นเวทนาเป็น feeling ถ้า contact มันโง่มันเข้าไปหลงไหลเกิดความหลงไหลในเวทนานั้นเป็นเวทนาบวกหรือเวทนาลบน่ารักไม่น่ารักเป็นเรื่อง ที่เป็นเรื่องหลอกให้หลงไปในเวทนานั้นแต่ถ้ามันเป็น enlightened contact มันไม่หลงในเวทนาใดๆมันไม่หลงในความเป็นบวกหรือในความเป็นลบของเวทนานั้นเนี่ย contact โง่ไม่เกิดเวทนาโง่ contact ฉลาดมันเกิดเวทนาฉลาดเรื่องมันมีเท่านี้ feeling ฉลาด feeling โง่ Contact is the basis for vedana. Due to contact, then vedana or feeling arises. If the contact is ignorant, then the feelings that arise from it will also be ignorant. You could even say stupid. This means that the mind will be deceived
and tricked by the feelings. The positiveness or negativeness of the Vedana will deceive the mind, and the mind will indulge in and get lost in those positive and negative Vedana. But if it's an enlightened contact, if the contact is experienced with true understanding, then the Vedana, any Vedana that arise, will be enlightened Vedana. They won't be ignorant. And so we won't be tricked by the positiveness or negativeness of the Vedana. And so the mind won't get trapped in those Vedana. So there are these two kinds of Vedana: ignorant Vedana and enlightened Vedana. เมื่อเวทนาโง่มันก็มามัวหลงในเรื่องความเป็นบวกมีความเป็นลบคือหลงดีใจหลงเสียใจจนเกิดกิเลสหลายๆชนิดถ้าเวทนามันโง่ถ้าเวทนาไม่โง่มันไม่มีความหลงในความเป็นบวกเป็นลบมันก็มีความรู้เกิดขึ้นมาว่าเราจะต้องจัดการกับเวทนานี้อย่างไรจะเป็นบวกก็ตามจะเป็นลบก็ตามเราจะจัดการกับมันอย่างไรเราไม่ต้องมาหลงในเวทนาบวกหรือเวทนาลบความรู้สึก optimist pessimist อันนี้มันก็ไม่มีนี่ผลมันต่างกันอย่างนี้ถ้าเวทนาโง่มันก็หลงในเวทนาถ้าเวทนาฉลาดมันก็รู้ว่าจะทำอย่างไรกูไม่หลงกับมึงนี่ If the Vedana are ignorant, then we get sucked into the positiveness and negativeness of them. The gladness and sadness of the Vedana take over our minds, and this gives rise to all kinds of defilements, such as greed, lust, anger, and hatred, because of the ignorant Vedana. But if the Vedana are enlightened, then there's no this positiveness or negativeness has no power over the mind. So the mind doesn't get trapped in them. All that happens is a knowing and understanding of what to do. When the Vedana arise, with intelligence one knows how to respond to them, what to do about them. And then there's no trouble due to the positiveness and negativeness of these Vedana. เมื่อเวทนาเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วมันก็เกิดความต้องการอย่างที่ตามต้องการของเวทนานั่นคือ in accordance with the เวทนาถ้าเวทนามันโง่มันก็ไปหลงเรื่องบวกเรื่องลบมันก็ต้องการจะเป็นไปตามที่ตัวต้องการเป็นเรื่องบวกหรือเป็นเรื่องจะทำลายเรื่องลบก็แล้วแต่มันมีความคิดไปในด้านอยากไปในทางที่จะเอาจะได้จะมีจะที่ถ้าเป็นเวทนาที่ฉลาดมันไม่หลงบวกมันไม่หลงลบมันมีความรู้ความคิดแต่ว่าจะแก้ปัญหานี่มันกำลังมีปัญหาอย่างไรนี่มันกำลังมีปัญหาอย่างไรจะนำให้เกิดความเสียหายอย่างไรมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหามันจึงมีความอยากที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ลุล่วงไปนี่มันฝ่ายไม่โง่นะถ้าฝ่ายโง่มันก็หลงไปตามบวกตามลบต้องการไปตามบวกตามลบนั่นฝ่ายที่มันจะเกิดทุกข์ When there is Vedana, then there arises a kind of wanting or desire. Desire arises due to the Vedana. If it's ignorant Vedana, then the wanting will be ignorant. It will be a blind, ignorant, foolish wanting. Depending on whether the Vedana is positive or negative, the desire will follow accordingly. Negative Vedana will lead to wanting to get, or positive Vedana leads to wanting to get, and negative Vedana leads to wanting to destroy.
So the desires will happen according to one's personal feelings and inclinations when there is ignorant vedana and then ignorant want. But if it's enlightened vedana, then there won't arise any ignorant wants. Instead, there will just be understanding and wisdom about the vedana. This understanding or wisdom will know what the vedana are like and how they can stir up the mind into different kinds of problems. And so instead of wanting according to the positiveness or negativeness of the vedana, there is just the want or desire to respond to any problems which have arisen. There's merely the want to solve any problems that have occurred. This kind of want is not ignorant. So, ignorant and enlightened vedana lead to ignorant and enlightened want. เมื่อเวทนาหรือ feeling มันโง่ไอ้ความต้องการหรือวันจริงมันก็โง่ความต้องการหรือตัณหาอย่างนี้เราเรียกว่าตัณหา desire or craving แต่ถ้าเวทนาไม่โง่ความต้องการมันก็ไม่โง่มันก็ต้องการไปในทางที่ถูกที่ควรจะต้องการเราจะไปเรียกเสียด้วยคำอื่นเช่นคำว่า aspiration ถ้า craving desire มันกลับเป็นทุกข์ถ้าเป็น aspiration นี่มันจะก้าวหน้าไปหาผลสำเร็จโดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ So vedana gives rise to want. The word want for us is a neutral term. It's neither positive nor negative, good or bad or anything like that. But if the vedana are ignorant, then the want which arises is also ignorant, foolish, blind. You could even call it stupid. We call this kind of blind, ignorant want tanha, which we can translate as desire or craving. Tanha, desire, craving, is always ignorant. But when the vedana is enlightened, the wanting that arises is wise. There's nothing ignorant or blind about it. This, then, we can call wise want or aspiration. In Pali, the word is sankappa, which is different than tanha. There's a very important and clear difference between wise aspiration or wise aim, sankappa, and tanha. This wise aspiration will lead to progress, will lead to success in solving the dilemma of dukkha, whereas tanha will just bring on more and more dukkha, pain, and trouble. ทีนี้ในกรณีของฝ่ายผิดหรือฝ่ายโง่เมื่อเกิดความอยากหรือตัณหาที่โง่เมื่อความอยากรุนแรงความอยากตามความโง่รุนแรงมันก็เกิดคอนเซ็ปต์อันหนึ่งขึ้นมาว่าฉันเนี่ยผู้อยากความอยากทำให้เกิดผู้อยากความคิดว่ามีผู้อยากนี่เรียกว่าอุปาทานะมีตัวตนเขาเป็นเพียงคอนเซ็ปต์นะว่าเซลฟ์ว่าโซลว่าอีโก้อะไรแล้วแต่เนี่ยถ้ามันผิดมันก็มาทางนี้ถ้าถูกมันก็เป็นไปในทางที่ไม่ต้องมีตัวตนเป็นสติปัญญาเดินไปตามทางที่ไม่ต้องเกิดอุปาทานว่าตัวกูในกรณีที่โง่ต้องเกิดอุปาทานว่าตัวตนหรือตัวกูในกรณีที่ไม่โง่ไม่เกิดอุปาทานว่าตัวตน
Now when this tanha or ignorant desire occurs and then becomes stronger, more intense, it stirs up the concept that there is a desirer. Due to the ignorant desire, there arises the concept, the desirer, the one, the person who desires. So this is a concept of self or soul, ego, me, mine, me, I. Whatever concept pops into the mind, here is the conception of ego, self, me, of I, as the desirer, the one who desires. But if there isn't this tanha, if there's been wisdom all along, then there's the aspiration, and then there doesn't arise any concept of self or soul. And then there's just mindfulness and understanding that continue to respond correctly to the situation. When things go wrong due to ignorance, ignorant desire brings up the ignorant concept of self. The concept of self or soul is always ignorant and leads to even more trouble. But if it's wise want or aspiration, then this concept of self doesn't happen. ท่านต้องทราบหรือมองให้เห็นว่าสิ่งนี้อาการอย่างนี้เกิดคอนเซปต์ว่าตัวตนอย่างนี้มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้กี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้งแต่ละวันละวันมันเกิดตัณหาหรืออุปาทานว่าตัวตนอย่างมากมายขอให้เห็นอันนี้เห็นอันนี้จะเห็นหัวใจของปฏิจจสมุปบาทถ้าไม่เห็นก็ไม่เห็นถ้าเห็นจะมีประโยชน์มากจะเห็นว่าไอ้อัตตาไอ้เซลล์นี่มันเป็นของคอนเซ็ปต์เท่านั้นเองมันไม่ใช่ตัวจริงจงศึกษาในตอนนี้แหละให้มากถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องเป็นทุกข์อย่าให้ความอยากสร้างผู้อยากอย่าให้ตัณหามันสร้างอุปาทานว่าตัวตน This point here where ignorant desire leads to the concept of self is the heart of dependent origination. You ought to study how that this concept of self happens dozens, hundreds of times each day. You can see it happening inside yourself. See how many times this concept of self occurs. How many times there are these concepts of me, self, ego, soul, or whatever. See how many times it happens, because this is the heart, the essence of dependent origination. Then you will see, when you see it, you see that it is just a concept, that it's a concept, an idea about self or soul. It's not a real self or soul, it's just an idea, just a concept, which is stirred up in the mind by ignorance and desire. พวกอื่นหรือลัทธิอื่นเขาคิดว่าไอ้ตัวตนอัตตาตัวตนนั้นมีอยู่ตลอดเวลาเป็นตัวเดียวกันตลอดเวลาแต่ในพุทธศาสนาเราเห็นว่าไม่ใช่ของจริงตลอดเวลาเป็นของชั่วคราวเป็นคอนเซ็ปต์ชั่วคราวแต่มีความหมายเป็นตัวตนมีความหมายเป็นตัวตนนั้นสิ่งที่เรียกว่าตัวตนนั้นมันจึงเป็นมายาเป็น delusive เราเห็นชัดอย่างนี้เราอย่าไปหลงตามพวกอื่นที่ว่าอัตตาตัวตนเป็นของถาวรเป็นของจริงจังอะไร Now some groups or teachings think that this self, this idea of self is permanent, that this self or soul lasts forever,
that it just continues, that it's just going on steadily, that it doesn't fade away or disappear or change or anything like that. But in Buddhism, it's very clear that this self or soul or ego is just a concept, just an idea that arises temporarily. It's a temporary, momentary, impermanent thing. It just happens and it goes away. But if the conditions reoccur, then it happens again. But each time it's a different concept. It's not the same concept. It's a new one. But these keep happening over and over again, and so sometimes through ignorance we blur them together and think that it's continuous, that there's really some kind of self. Please don't be deceived by the teachings of traditions that teach that there's some permanent, continuous, lasting self. Observe that it's just a concept that arises is stirred up in the mind by ignorant desire. It's just a delusive concept, or maya, just a delusive concept that will trick us and get us into trouble. It doesn't have any real substance or meaning or any reality of its own. สรุปความว่า ignorance มันสร้าง desire และ desire มันสร้าง desire the self ดูให้เห็นชัดตรงนี้ว่า ignorance มันสร้าง desire มันสร้าง desire คืออัตตาหรือ self. So in short, ignorance creates desire, and desire creates the desirer, the self, the one who desires, the desirer, the self. Examine things clearly. That means watch how this happens inside the mind. Examine it clearly till you see how ignorance creates desire, which creates the desirer. And then there is this delusive concept of self. ความโง่ที่สร้างเส้นขึ้นมาที่เราเรียกว่าอุปาดานะหรือ attachment เป็นสิ่งที่เกิดอยู่อย่างมากแต่ละวันแต่เราไม่เห็นเราไม่รู้จักคล้ายๆกับว่าไม่มีถ้าเรามีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเราจะรู้จักไอ้สิ่งนี้แล้วมันเกิดอยู่ตลอดเวลามีปัญหาทางบวกทางลบอยู่ตลอดเวลาก็เพราะไอ้สิ่งนี้คือตัวตนที่เป็นมายา The kind of ignorance which creates the self is called upadana, or attachment, clinging to desire as the desirer, as self, is called upadana. And then this is the heart of dependent origination. If you understand dependent origination, you'll see that this is just ignorant, that it's not true or real. But because we don't understand dependent origination, we don't pay any attention to this. And we don't even know that it's going on. We ignore this fact of this attachment which is happening all the time in our lives. And so this attachment creates all kinds of problems of positiveness and negativeness, optimism and pessimism, sadness and gladness. So it's time we begin to observe this, to see how this attachment keeps happening in our lives. เมื่อ attachment ว่าตัวตนตั้งต้นตัวตนตั้งต้นหรือเกิดมีขึ้นมาแล้วเมื่อ attachment มีขึ้นมาแล้ว
เราก็เรียกว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวตนมันตั้งต้นมีคือ existence ของตัวตนหรือของชาติก็ตามมันตั้งต้นมีความตั้งต้นมีนี่เราเรียกว่าภาวะหรือ existence แต่เป็นขณะตั้งต้นหรือเริ่มต้นเท่านั้นเองภาวะเริ่มมี Through attachment, the self is established. The self is started. And so we say that the self now exists. This beginning to exist of the self is called existence or bhava, B-H-A-V-A, existence. This is the self has begun to exist. It doesn't really exist, but it exists ignorantly in the mind. This is called bhava, ignorant existence. ในทางวัตถุเมื่อเอ็มบรอยตั้งต้นมีในครรภ์ของมารดาเราก็เรียกว่ามี existence ตั้งต้นของชีวิตในความหมายธรรมดาทางฟิสิกส์แต่ทางฝ่ายวิญญาณก็คือเมื่อ attachment มีสมบูรณ์มันก็เป็นจุดตั้งต้นของ existence ฝ่ายวิญญาณนี่เราจงเข้าใจว่ามันเหมือนกันนี่เป็นจุดตั้งต้นของ existence มันตั้งต้นที่จะมีปัญหาคือมีตัวตนแล้วก็มีปัญหาความมีอยู่แห่งตัวตนตั้งต้นที่ตรงนี้แต่เราไม่รู้เราไม่ได้คิดว่ามีเราก็ไม่ได้สนใจเราก็ไม่ได้ควบคุมมันก็มีจุดตั้งต้นแล้วมันก็แก่ไอ้ pregnancy นั่นมันก็แก่ไม่เท่าไรมันก็คลอดเป็นชาติภาวะมีแล้วก็มีชาติมีเบิร์ธออกมาตอนนี้ไอ้เส้นมันสมบูรณ์มันเหมือนกับมันคลอดออกมาจากท้องแม่มันแล้วมันก็แสดงบทบาทภาวะให้เกิดชาติ existence ให้เกิด birth when through conception when we talk materially, through conception, the fertilization of the egg by the sperm, then the embryo is said to exist. Due to conception, then we say the embryo exists. That's on the material physical level. On the spiritual level, it's through the conception of self, which we call attachment, that then the self begins to exist. So there's the conception of self and then the existence of self. And then just like the embryo grows and develops as a fetus, in the same way the self grows, develops, matures, until it's fully mature or ripe, and then it's born. This birth, so there's conception of self, existence of self, or development of self, and then birth, jati, which is the birth of self, the ignorant birth of self in the mind. And the birth of self means that this fully matured self now will fully develop self, will then perform some role, will play some game according to the circumstances. เรามองเห็นได้ไม่ยากแต่เราก็ไม่เคยมองการเกิดทางฟิสิกส์จากท้องมารดามันหนเดียวเท่านั้นครั้งเดียวเท่านั้นเกิดจากท้องมารดาแต่พอมาเป็นการเกิดทางเมนตัลทางสปิริตชัวนี่มันวันเดียวไม่รู้กี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้งวันเดียวมันนับไม่ไหวซะแล้วที่ตลอดอายุชีวิตมันก็มากมายเหลือเกินเกิดทางฟิสิกส์เกิดครั้งเดียว
แต่เกิดทางสปิริตชัวนี่เกิดไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งในแต่ละวันอัตตาเกิดไม่รู้กี่ร้อยครั้งพันครั้งในแต่ละวัน Although it's not so difficult to see, we never see this because we never bother to look. It's not that hard. It's pretty obvious if you pay attention how this self is born into the mind and then plays some little game, works out some little personality or thing. But we don't bother to watch. If you'll learn เกิดจากท้องแม่คนเดียวเกิดจากร้อยครั้งพันครั้ง The birth, the only kind of birth that we see, that we pay attention to, is physical birth, when we're physically born from our mother's womb. This is the only kind of birth we understand, although it only happens once in a lifetime. But this mental or spiritual birth of the ego happens over and over again every day. The physical kind of birth isn't very important. It's a thing of the past. The birth that really matters is this birth of ego that's going on right now. But this we don't bother to pay attention to, and so we don't understand it. And then there's nothing we can do about it. And so the ego is getting born and playing its games all the time. คำกล่าวในพุทธศาสนาที่ว่าความเกิดเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์นี่หมายถึงความเกิดอย่างที่เป็นเมนตัลหรือเป็นสปิริตชัวลไม่ใช่ได้ความเกิดจากท้องแม่ซึ่งมีคนเดียวแล้วก็หมดปัญหาแต่ที่เกิดอยู่ทุกวันละหลายร้อยครั้งพันครั้งนี่เป็นปัญหาที่เกิดทางสปิริตชัวลนี่ที่เรียกว่าความเกิดเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ก็คือความเกิดทางจิตใจ When you hear the words in Buddhism that birth is dukkha, they mean the mental or spiritual birth of ego. When we say that birth is dukkha, we don't mean physical birth. Physical birth happens once and then the problem's done with. It happened a long time ago. When we say that birth is dukkha, we mean this birth of ego in the mind. This is the kind of birth that causes all our problems. This is the kind of birth which is so much dukkha. Every time that the ego is born, there will be dukkha, there will be trouble. ความหมายที่แท้จริงของคำว่าเกิดนั่นหมายความว่ามันทำหน้าที่ in function เมื่อใดมันทำหน้าที่ก็เรียกว่ามันเกิดพอมันหยุดทำหน้าที่ก็เรียกว่ามันดับนี่อย่างตาทำหน้าที่ก็จะตาเกิดหูทำหน้าที่ก็หูเกิดจมูกทำหน้าที่จมูกเกิดมีได้อย่างนี้คือเมื่อมันทำหน้าที่พอมันไม่ทำหน้าที่ก็คือดับเดี๋ยวมันก็เกิดอีกนั่นคำว่าเกิดในความหมายที่แท้จริงคือเมื่อมันทำหน้าที่ The true meaning of the word birth is that something performs its function. When something functions properly according to the meaning of its name, we call that birth. If it's not functioning, we say that it ceases. For example, when the eyes are born, when they perform the function of seeing. But when they're not seeing anything, then that they're said to cease. The same with the ears, the nose, the tongue, and so on. When they function, performing their activity of hearing or whatever, they're born. And when they stop doing that function, when they stop functioning, they're said to cease. So it's the same with the self.
The self is said to be born when it functions, when it plays the role according to the full meaning of the word self. This is what is meant by birth. And then when it doesn't function like that anymore, it's said to cease or quench. ท่านอาจจะนึกว่าขบขันคิดว่าหน้าหัวเราะหรือว่าเป็น nonsense ไปเลยเมื่อเราจะพูดว่า เมื่อมือทำงานจับช่วยหลังมือทำงานนี่เราเรียกว่ามือเกิด มือเกิดเมื่อมือไม่ได้ทำงานมือดับหรือเมื่อเท้านี่เดินเท้านี่มันเดินเท้านี่มันเดินแล้วก็เท้าเกิดเท้าเกิดเมื่อมันไม่ได้เดินก็เท้าดับมันเป็นมากถึงอย่างนี้ความหมายของคำนี้คำว่าเกิดดับเกิดดับในทางสปิริตชัวลมันมีความหมายอย่างนี้ Now, you might find this amusing. You might even laugh or think we're crazy. But when the hand picks something up, we say the hand is born. Whenever the hand does some work, we say it's born. And when it stops doing that work, we say that it ceases or ends. So the hand is born, and then it ceases. Or when we walk, when we take a step, the foot is born. But when we no longer use our feet to walk or to do something, we say they cease. So our hands, our feet, and all the other aspects of our bodies are born whenever they perform some function like this, and then they cease. The hands can be born many times in a day, and after each birth they cease, and then they can be later born again. This is a spiritual way of speaking, but if you look at it materially, you may think we're crazy. ถ้าไม่เกิดถ้าไม่มีอะไรเกิดคือไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหาถ้าไม่มีอะไรเกิดพอมีอะไรเกิดมันก็มีปัญหาและมีความทุกข์นี่จะต้องเข้าใจถึงขนาดนี้คำพูดที่ว่าถ้ามีการเกิดก็เป็นความทุกข์ความหมายมันลึกขนาดนี้ลึกอย่างนี้ So when spiritually, when the self is born, when there's this kind of birth in terms of functioning, when the self functions, then there is dukkha. If the self isn't born, then there's no dukkha, there's no problem. It's only when the self functions, according to the meaning of the word self, that's the only time that there is dukkha. เดี๋ยวนี้คอนเซ็ปต์ว่าอัตตาหรือเซลฟ์มันเกิดมาทำหน้าที่เพราะมันเกิดมาจาก ignorance มันก็ทำหน้าที่เป็น ignorant มันก็คือคิดว่าเป็นตัวตนเป็นตัวตนเป็นตัวตนแล้วอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่กับสิ่งนั้นมันก็เป็นของตนอัตตาคือตัวตนแห่งความโง่มันก็เอาความเกิดจากท้องแม่ความเกิดจากท้องแม่ตามธรรมชาติมาเป็นตัวตนเป็นตัวตนหรือเป็นของตนมันก็เอาความแก่ชราตามธรรมดามาเป็นของตนเอาความเจ็บไข้ตามธรรมดาเป็นของตนเอาความตายตามธรรมดานี่ว่าเป็นของตนนี่เป็นข้อแรกเป็นเรื่องใหญ่อัตตามันโง่มันสำคัญว่าตัวตนแล้วก็เอาสิ่งที่มาเกี่ยวเนื่องกับตนว่าเป็นของตนเรียกว่า self of self อัตตา self อัตตนิยา of self นี่คือตัวปัญหามันมีตัวตนมากมายมีของตนมากมาย
จะมีความหมายเป็น positive เป็น negative เป็นอะไรยุ่งยากมากมายชีวิตจึงเต็มไปด้วยปัญหาชีวิตจึงเต็มไปด้วยความทุกข์ Because the self or atta, the self, soul or atta is born from ignorance, this self functions ignorantly. That means that it thinks, I am, I exist, here I am, and then anything that it comes in contact with, it takes to be mine. This is the ignorant thinking and functioning of self. So, for example, this ignorant self thinks that physical birth is my birth. It takes just physical birth, which is just a natural biological process, and attaches to it as being my birth, and so makes a complicated problem out of birth. Or aging. This ignorant self takes the natural aging of the body and thinks of it as I am getting old or I am old. And so it makes a big problem out of getting old, out of aging. Or illness, which is just another natural thing. It happens naturally. But this ignorant self thinks I am sick, I am ill, and creates all kinds of problems and complications. And even death, which is just the natural consequence of physical birth. This ignorant self thinks about it as I will die, I am going to die, I am dying, and creates dukkha out of this. So when the self functions ignorantly, there is atta, the self, this ignorant self, and then anything it comes into contact with becomes attaniya, things associated with self, belonging to self. So then first there's atta, self is born, and then attaniya, of self is born. So everything becomes a mess. Things are positive, things are negative. They become complicated, busy, and dukkha, because the self functions in this ignorant way. มีตัวตนเป็นจุดศูนย์กลางเป็นเซ็นเตอร์ศูนย์กลางสำหรับเป็นทุกข์ แล้วก็มีของตนออฟเซลเข้ามาประกอบอีกมากมายมหาศาลที่เรามีครอบครัวเป็นของตนเรามีทรัพย์สมบัติเป็นของตนเรามีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นของตนเรามีปัญหาทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางสังคมเป็นของตนปัญหาทั้งหมดมันก็มารวมอยู่ที่ตัวตนในฐานะเป็นของตนมีของตนเป็นมีตัวตนเป็นจุดศูนย์กลางแล้วมีของตนทั้งโลกทั้งจักรวาลมารวมอยู่ที่นี่ก็เรียกเบอร์เดนชีวิตนี้มันก็เป็นของหนักและเป็นทุกข์ So the self is in the middle, and then all kinds of things which are of self or belonging to self are surrounding it. There's my family, or the family of self becomes a problem. My possessions, my wealth, my fame, my honor, and then there are the political problems of mind, the economic problems of self, the social problems of self. So first there's this self in the middle, and then all these things which are, all these problems are collected, are gathered at the self as of self. There's the self, and then all these things are the problems of self, or the burdens of self,
all this self and of self is called the burden. Because of this burden, life becomes heavy. So we can call it the burden of life. Self and of self, atta and attaniya. ทีนี้ท่านก็ลองคิดดูทีว่าถ้ามันไม่มีตัวตนไม่มีของตนไม่มีอัตตาไม่มีอัตตนิยาไม่มีคอนเซ็ปต์ว่าตัวตนว่าของตนแล้วความทุกข์มันจะเกิดได้อย่างไรปัญหาต่างๆมันจะมีได้อย่างไรถ้ามันไม่มีตัวตนและไม่มีของตนมันไม่มีปัญหามันไม่มีความทุกข์มันไม่มีอะไรได้เพราะคอนเซ็ปต์ว่าตัวตนว่าของตนมันก็มีปัญหามีความทุกข์เข้ามามากมายมหาศาลนี่คือความจริงของชีวิตที่เป็นไปตามปฏิจจสมุปบาทแห่งความโง่ฝ่ายความโง่ฝ่ายความผิดฝ่ายความหลง Think for yourself how it would be if this concept of self never happened. If there wasn't this concept of self and of self, of me and mine, then there wouldn't be any problems. You can see this for yourself quite easily, that if there isn't any concept of self or of self, nothing's wrong, there's no problem, there's no hassles, there's no dukkha. But as soon as this ignorant concept of self, of atta, of self, of mind, as soon as these are born, then life is full of trouble, full of problems, conflicts, stress, heaviness, sorrow, and dukkha. The difference between the life of self and the life without self is a tremendous one. You ought to think very carefully about this life where there isn't any concept of self or of self. ความที่ไม่ได้ตามที่ต้องการความไม่ได้ตามที่ต้องการนั้นเป็นตัวทุกข์ถ้าได้ตามต้องการมันก็ไม่เป็นทุกข์แต่ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นเข้าอีกมันก็กลับเป็นทุกข์ขึ้นมาอีกนั่นความที่เป็นทุกข์แท้จริงมันอยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่นพอไปยึดมั่นถือมั่นอะไรสิ่งนั้นกลายเป็นของหนักกลายเป็นความทุกข์ใจความสำคัญมันจึงอยู่ที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนว่าเป็นของตนนี่คือเรื่องปฏิจจสมุปบาท If we want something but don't get it, that is dukkha. But if we want something and get it, that isn't dukkha. But if we go and grasp at it and cling to it, then it becomes dukkha. If you get what you want, at first it's not dukkha. But as soon as you attach to it as mine, then it becomes dukkha. So the essence of dukkha is this grasping and clinging. As soon as we attach to anything, then it becomes dukkha. This is the real heart or essence of dukkha, this grasping and clinging to things as being self or being of self, as being me or mine. ในทางปฏิบัติเราจะเห็นได้ทันทีว่ามันแยกกันตรงคอนแทคทีแรกมันก็มาด้วยกันตามธรรมชาติอายตนะทำงานมาพอมาเป็นคอนแทคในตรงนี้มันจะแยกกันว่าเป็นคอนแทคโง่หรือคอนแทคฉลาดถ้าคอนแทคโง่ปฏิจจสมุปบาทก็ไปหาความทุกข์ถ้าคอนแทคฉลาดมันก็หยุดความทุกข์หยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทหยุดกระแสแห่งความทุกข์มีแต่สติปัญญาทำหน้าที่ไปสำเร็จประโยชน์ได้รับประโยชน์โดยไม่ต้องเป็นทุกข์
เรื่องปฏิจจสมุปบาทเกี่ยวกับชีวิตของคนเรามันมีอยู่อย่างนี้มันแยกทางกันเดินตรงที่คอนแทคท่านจงเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีแล้วก็ควบคุม the moment of contact เอาไว้ให้ดีที่สุด In practical terms, if we look at this in order to see how to practice, we see that the moment of choice, the moment of truth is at contact, because it's at contact where things can either go one way or the other. First there are the ayatana, the inner communicators and the outer communicators, and there then arises sense consciousness, and then there is contact. Contact's the all-important moment. If it's ignorant contact, then it conditions ignorant vedana, ignorant desire, attachment to self, existence of self, and birth of self, which is all dukkha. But if at that moment of contact there is true mindfulness and wisdom, then that mindfulness and wisdom just carries on, knowing what's happening and responding appropriately, without any attachment, without any concept of self, without any dukkha. So this moment of contact is the thing we have to be very careful about. We have to be very mindful and attentive to the moment of contact so that it is wise and doesn't get into the ignorant path of things. So please be very careful about this moment of contact, this moment of choice. ท่านจะเห็นได้ทันทีว่าการศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็คือการศึกษาเรื่องชีวิตตัวชีวิตนั่นเองท่านดูท่านจะเห็นว่าการศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นการศึกษาเรื่องตัวชีวิตโดยตรงควบคุมไว้ให้ถูกต้องอย่าให้มันเกิดความทุกข์ขึ้นมา This matter of dependent origination is just the subject of life. You can see, if you look at this, that this issue of dependent origination is other than life itself. All we're talking about is life, what happens in life. And so it's something of importance to all of us. หัวใจของธรรมะคือพุทธศาสนาก็คือเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ก็ไม่ปรากฏว่ามีคำสอนในคริสเตียนิตี้ไม่มีคำสอนในฮินดูอิซึมไม่มีเรื่องปฏิจจสมุปบาทแต่ในพุทธศาสนามีเรื่องปฏิจจสมุปบาทโดยเฉพาะและเรื่องเดียวเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่จะต้องศึกษาแล้วก็กำจัดความทุกข์ออกไปเสียตามวิธีของพุทธศาสนา Paticca Samuppada is the heart of Dhamma. It's the essence of Buddhism. Other religions such as Christianity or Hinduism cannot be found to teach dependent origination. You won't find the teaching of dependent origination in the Bible or in the Hindu scriptures or in the other religions. This is an understanding and teaching found only in Buddhism. In order that we can get rid of all dukkha, so that we can eliminate dukkha from our lives according to the method of Buddhism. ทีนี้ควรจะทราบต่อไปอีกว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่มันก็ยืดยาวตั้ง12หัวข้อนี่เพื่อจะให้มันสั้นเข้าให้มันน้อยเข้า
ท่านก็กล่าวเรื่องนี้ไว้ในอีกรูปหนึ่งอีกแบบหนึ่งเรียกว่าเรื่องขันธ์ทั้งห้า Five Aggregates นี่มันก็เป็นเรื่องปฏิจจสมุปบาทหากแต่กล่าวไว้ในลักษณะที่สั้นกว่าน้อยกว่าหรือจะควบคุมได้ง่ายกว่าปฏิบัติได้ง่ายกว่าดังนั้นเราควรจะรู้จักเรื่องขันธ์ห้าหรือปฏิจจสมุปบาทอย่างย่อที่สุดนี่ตามสมควร Something else you ought to know about has to do with the fact that dependent origination, as we've been investigating it today, is rather long. The ayatana, consciousness, contact, and so on. It's like 9 or 10 things. But you should also be aware that the Buddha spoke of it in a more condensed form. A very common thing that the Buddha spoke about is the 5 Kandas, the 5 aggregates. And these 5 aggregates are nothing other than a condensed version of Paticca Samuppada. So this is also something you should know about. เรื่องขันธ์ห้านั่นแบ่งชีวิตสิ่งที่เรียกว่าชีวิตออกเป็น5ส่วนสำหรับการศึกษาทางฝ่ายฟิสิกส์มีอยู่ส่วนหนึ่งเรียกว่ารูปะทางฝ่ายเมนตัลหรือทางสปิริชวลแบ่งออกเป็น4ส่วนเรียกว่านามะรูปะนามะรูปะมี1นามะมี4รวมกันเป็น5เรียกว่าขันธ์ห้า This subject of the 5 Kandas separates life into 5 parts or sections. One section is the physical, material aspect of life, which is called rupa, form, or more simply, body. And then there are 4 aspects or sections which are nama, which means name, but in principle it's the mind. So life is categorized into 5 areas. 1 physical and 4 mental. These are the 5 khandas or sections of life. รูปขันธะฝ่ายรูปเราก็เอาถึงระบบฝ่ายร่างกายหรือเนื่องด้วยร่างกายหรือแม้ระบบประสาทส่วนที่เนื่องอยู่กับร่างกายมารวมกันนี่เราก็เรียกว่ารูปจะเล็งไปให้ละเอียดว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุอากาศแล้วก็มาเป็นความกลุ่มแห่งร่างกายมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายรวมอยู่ด้วยเป็นฝ่ายรูปกายเรียกว่ากายให้ก็เรียกว่ากายะก็แล้วกันมีฝ่ายกาย The first section is called Rupakanda, or the form kanda. This is made up of the body and all the things connected to the body. And it also includes the nervous system, which means Rupakanda also includes the eyes, ears, nose, tongue, and body sense, the skin. And then all the nerves, including the brain, connected to that. This is the Rupakanda. Or if you look into it in more detail, we speak of it as the earth element, the water element, wind element, fire element, and space element. Earth element is solidity. Water element is what holds things together, cohesion. And the wind element is movement. And then the fire element is temperature.
or energy. And then space is where all the rest of the elements can happen. So you can, this is what makes up Rupakanda, or the physical, the body aggregate, the body section. เมื่อฝ่ายรูปฟอร์มแอคทิเกตทำหน้าที่มันก็เกิดฝ่ายนามเช่นอายตนะตาหูทำหน้าที่มันก็เกิดฝ่ายนามสิ่งแรกก็คือเกิดเวทนาเมื่ออายตนะทำหน้าที่มันก็เกิดเวทนาหรือ feeling เมื่อเกิด feeling แล้วก็เกิดสัญญาให้ความหมาย regard classification อะไรแก่ feeling อันนี้เรียกว่าสัญญามีเวทนาแล้วก็มีสัญญาลงไปที่เวทนาแล้วก็มีสังขารคือคอนเซ็ปต์ทั้งหลายที่เกิดมาจากสัญญาแล้วก็มีไอ้สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณที่ทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลานี่จึงได้ว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสี่อย่างนี้เป็นฝ่ายนามมีอยู่สี่อย่างปรากฏในเมื่อฝ่ายรูปมันทำหน้าที่มีผลออกมาเป็นฝ่ายนามรวมกันแล้วก็เป็นห้าอย่างเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณ When the Rupakanda, or the form aggregate, the body functions, that means there's sense activity through the eyes, ears, or whatever. Then there are results or reactions on the mental side of life. First of all, when the body aggregate functions, then there arises Vedana. There's a feeling of pleasantness or unpleasantness, or you could just say positive and negative feelings. And then this gives rise to Sanya Kanda, which is to regard and classify things as being this or being that, to regard them and classify them. And then there is Sankara Kanda, which is to conceive and think about all these things. So Sankara Kanda is thinking. And then there is Vijnana Kanda, which is consciousness of all these different things. Consciousness of the body through which we can experience the world, and then consciousness of the Vedana, consciousness of the Sanya, or the recognitions and classifications, and consciousness of thinking and thoughts. These are all of the five khandas or sections of life. When the first one, the physical one, functions, then there will be results leading to the four mental khandas: Vedana, Sanya, or recognition, regarding, classifying, and then Sankara, thought, conception, and thinking, and then Vijnana, consciousness. มันแปลกอยู่ที่ว่า consciousness วิญญาณขันธะนี่เราเอามาไหว้สุดท้ายเพราะมันทำหน้าที่หลายหนมันวิญญาณะนี่มันคอนชัสที่รูปะก็ได้แล้วพอเวทนาเกิดขึ้นมันก็คอนชัสที่เวทนาที่สัญญาแม้ที่สังขารมันทำหน้าที่หลายหนเลยไปไหว้สุดท้ายหรือสำคัญมากนี่ขอให้ท่านจำคำห้าคำรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือคอนเดนซ์เรื่องปฏิจจสมุปบาทมันน้อยข้าวเพียงห้าอย่างแล้วมันก็อาศัยกันเหมือนกันเพราะมีรูปขันธ์ก็มีเวทนาขันธ์มีสัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ที่มันง่ายขึ้นเพราะมันเหลือเพียงห้าอย่าง
it's interesting that Vijnana Kanda, the consciousness aggregate, comes last, because it actually functions everywhere. When Rupakanda functions, then Vijnana, when the body functions, then consciousness comes into play in order to see, hear, smell, etc. And then when Vedana arises, it's through Vijnana Kanda that we are conscious of the pleasant, positive, or unpleasant, negative feelings. And then when there's the classification of things, such as blue, red, white, yellow, or sweet, salty, sour, Vijnana is what knows that classifying, and then all the thoughts and thinking. So Vijnana Kanda is listed fifth, but it works everywhere. So these 5 khandas then are a condensed version of dependent origination, because as you can see, they depend on each other. Each of them arises dependent upon others. So there's this mutual or interdependent conditioning of these 5 khandas. So we're talking about the same thing as dependent origination. We're talking about life. But when we speak of the 5 khandas, it's a more condensed version. But it's still dependent origination. ชาวอินเดียก่อนพุทธกาลก่อนเกิดพุทธศาสนาชาวอินเดียนั้นเขาก็รู้เรื่องขันธ์ห้าขันธ์ทั้ง5เหมือนกันแหละเขารู้แต่เขารู้ไปในทางเป็นในวิชาแพทย์วิชาไซเคิลจิตวิทยาอะไรไปเสียแล้วในที่สุดเขาไปรู้ผิดเข้าใจผิดว่าขันธ์5เป็นตัวตนรูปขันธ์ก็เป็นตัวตนตามแบบรูปขันธ์เวทนาก็เป็นตัวตนสัญญาก็เป็นตัวตนสังขารก็เป็นตัวตนวิญญาณก็เป็นตัวตนเขารู้ขันธ์ทั้ง5ในฐานะเป็นตัวตนพอพระพุทธเจ้าไปขึ้นอย่าไม่ไอ้ขันธ์ทั้ง5นี่ไม่ใช่ตัวตนเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตานั่นแหละเพราะนั้นพุทธศาสนาจึงเกิดขึ้นปฏิเสธชาวอินเดียก่อนโน่นเขารู้ขันธ์5ว่าเป็นตัวตนรู้ผิดมันรู้สมัยว่าขันธ์5ไม่ใช่ตัวตนเพราะไม่มีเป็นตัวตนมันก็ไม่มีปัญหามันก็ไม่มีความทุกข์ตามวิธีของปฏิจจสมุปบาท Before the Buddha's time, the Indians already knew about these 5 khandas. The Buddha didn't discover them or make them up or anything, but they were already known by the Indians. However, they were known in terms of medicine or in terms of psychology. And then some even went so far as to take the 5 khandas as being self in their philosophical or religious systems. They would speak of self in terms of the 5 khandas, that the body is self, or Vedana is self, or the recognitions and classifications are self, or that thoughts are self, or that consciousness is self. This was a misunderstanding, but this is the way they understood the khandas. But when the Buddha came along, the Buddha denied all that. The Buddha said, no, none of these khandas are self. They're impermanent, they're changing, they're temporary. None of them can be taken as self. All of the 5 khandas are not self. And so what's called Buddhism now is a denial of the belief or the theories that the 5 khandas are self. Buddhism is the teaching of not self. All of these khandas, all of dependent origination, all of life
is not self. And when we realize this, then the ego is not concocted anymore. And so there's no problems, there's no dukkha in life. This is the purpose of Buddhism. พุทธศาสนาฝ่ายมหายานเขาพูดเรื่องขันธ์ห้ามากกว่าที่จะพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทพูดเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะพูดเรื่องขันธ์ห้าพระสูตรที่สำคัญของมหายานสิบกว่าสูตรมันจะจบลงด้วยเรื่องขันธ์ห้าทั้งนั้นนะฮะพูดเรื่องสวรรค์พูดเรื่องสุขาวดีพูดเรื่องโพธิสัตว์พูดยืดยาวมากมายแล้วแต่ที่สุดมันจบลงที่ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาฝ่ายมหายานบุติสมนี่ชอบพูดเรื่องขันธ์ห้ามากกว่าที่จะพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็พูดเหมือนกันแต่พูดน้อยมากที่เรื่องขันธ์ห้ามันง่ายหรือมันธรรมดาหน่อยสำหรับคนทั่วไปคนที่ปัญญาอ่อนก็พอจะเข้าใจได้เราก็ควรจะรู้ไว้ว่าจะแยกเป็นขันธ์ทั้งห้าหรือจะแยกเป็นปฏิจจสมุปบาท12อาการควรจะรู้ไว้ในคราวเดียวกันว่ามันคอนเดนซ์ปฏิจจสมุปบาทลงมาเป็นขันธ์ห้าศึกษาง่ายๆระวังง่ายๆควบคุมง่ายๆIn Mahayana Buddhism, they speak more about the five khandas or aggregates than they talk about dependent origination. They also talk about paticca samuppada, but not as much as they talk about the five khandas. If you look at the most important sutras of Mahayana Buddhism, if you take the most important ones, you'll see that they all end with the five khandas. The Mahayana Sutras are much longer than in Theravada Buddhism. They may start by talking about all kinds of bodhisattvas and the so-called pure lands and heavens and all kinds of very elaborate things. Sometimes they spend a lot of time on abstract philosophical questions. But at the end, they always get around to the five khandas and making the point clear that the five khandas are not self, or that the five khandas are void of self. This is because the five khandas are central teaching in Mahayana Buddhism. It's a little easier to understand the five khandas for those whose intelligence is not fully ripe or fully mature. It's a little easier to understand than dependent origination. So it's more appropriate when you're trying to reach large numbers of people to speak in terms of the five khandas. But don't think that it's something different than dependent origination. It's still the same thing, but in a more condensed, easier form. Easier to understand, easier to practice, easier to manage and regulate. จะพูดอย่างขันธ์ห้าหรือจะพูดอย่างปฏิจจสมุปบาทใจความสำคัญก็รวมกันอยู่ที่ว่ามันไม่ใช่ตนไม่ใช่ตนรูปไม่ใช่ตนเวทนาไม่ใช่ตนสัญญาไม่ใช่ตนสังขารไม่ใช่ตนวิญญาณไม่ใช่ตนเรื่องขันธ์ห้าพอมาถึงปฏิจจสมุปบาทอายตนะไม่ใช่ตนวิญญาณไม่ใช่ตนผัสสะไม่ใช่ตนเวทนาไม่ใช่ตนตัณหาไม่ใช่ตนอุปาทานไม่ใช่ตนหมดเหมือนกันรวมเรื่องเดียวกันว่ามันไม่ใช่ตนแต่ถ้ามีความไม่รู้มีอวิชชามันก็เห็นเป็นต้นไปหมดจึงสรุปความว่าพุทธศาสนาก็สอนเรื่องไม่ใช่ตนหรือไม่มีสิ่งที่ควรเรียกว่าตัวตนมีแต่ธาตุตามธรรมชาติเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินี่คือพุทธศาสนาสอนเรื่องไม่ใช่ตนบางทีเราเรียกให้มันรุนแรงไปให้มันวันเดอร์ฟูลศาสนา
the teaching of no man teaching of no man ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีคนมีแต่สิ่งที่ไม่ใช่ตน Whether we speak in terms of five khandas or in terms of dependent origination, the essence or heart of the matter is not self. This is what Buddhism is all about. The body is not self. The Vedana Khanda is not self. The regardings and classifyings are not self. The thoughts and thinking is not self. Consciousness is not self. All of the five khandas are not self. Individually or all together, they are not self. Or the inner ayatana, the eyes and so forth, are not self. The outer ayatana are not self. The eye consciousness, ear consciousness, and so on are not self. Contact is not self. Vedana is not self. Tanha is not self. Attachment is not self. And the rest is not self. Either way of speaking, the essence of it is that all these things are not self. This is the heart of Buddhism. This is what Buddhism is all about, the teaching of not self. Or sometimes we put it even more strongly. We say that Buddhism is the teaching of no man, or you could say no woman as well. Or it's the teaching of no one. Buddhism is the teaching of no one. Because the central teaching is anatta, or not self. There isn't anything which is self. Everything whatsoever, you won't find any exception anywhere in the universe, is not self. มันมิได้มีตัวตนที่แท้จริงมันมีแต่คอนเซ็ปต์ด้วยอวิชชาว่าตัวตน we are we which is not the real we are we which is not the real we ท่านก็จะเป็นเรื่องโจ๊กท่านก็หัวเราะท่านก็หัวเราะเยาะแต่ที่จริงเป็นอย่างนั้น we are we which is not the real we มันเป็นเพียงขันธ์ห้าเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทท่านอย่าหัวเราะเมื่อได้ยินคำว่าเราไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ได้เป็นเราที่แท้จริงเป็นเพียงเรื่องของขันธ์ห้าเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาท There isn't a real self anywhere. What people call self, soul, ego, atman, atta, whatever, is just a concept created by ignorance. It's just an ignorant concept. So you may laugh, you may ha and ho when we say this, but we are the we, which is not really we. We are a we, which is not really we. This may sound funny to you. You may laugh or think we're crazy. But this is the truth. This is what Buddhism is all about. We are the we that isn't really a we. ทีนี้ปัญหามันก็มีอยู่ว่าเราจะทำอย่างไรจึงจะมีความรู้ว่ามันไม่ได้มีตัวตนมันไม่ได้มีตัวตนมันมีแต่คอนเซ็ปต์เท่านั้นว่าตัวตนมันไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริงนี่เพราะว่าเราขาดปัญญา Intuitive Wisdom เราขาดปัญญาแล้วเราก็ขาดสิ่งที่จะนำปัญญามาสัมผัสสิ่งเหล่านี้คือสติ Mindfulness เราขาดทั้ง Mindfulness เราขาดทั้ง Intuitive Wisdom เราจึงไม่สามารถจะรู้สึกว่าไม่มีตัวตนและจะปฏิบัติไปอย่างไม่มีตัวตนนี่คือตัวปัญหา Next we come to the question then,
what are we going to do about this? How are we going to practice according to things? The problem is that we lack panya or intuitive wisdom. We lack the intuitive wisdom that all things are not self. And so it's very difficult for us to practice. And further, we lack the thing which will bring that wisdom and apply it to all the different things in life. That is, we lack sati, mindfulness, which is kind of the vehicle or the delivery system, the delivery mechanism for wisdom. This is our problem. We lack wisdom and we lack mindfulness. So how are we going to deal with the fact that all these things are not self? ทำไมเราจึงมีคอนเซ็ปต์ว่าตัวฉันว่าของฉันตัวฉันของฉันตัวฉันของฉันอยู่ตลอดวันตลอดคืนเป็นอัตโนมัติมีอะไรเข้ามาก็เป็นตัวฉันเป็นของฉันเป็นตัวฉันเป็นของฉันเป็นอัตโนมัตินี่เพราะเราขาดปัญญาและสติดังนั้นเราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมปัญญาและสติที่จริงปัญญาและสติก็มีอยู่ตามธรรมชาติแต่มันมีน้อยนักไม่พอที่จะมารู้เรื่องอนัตตาเราต้องเพิ่มเติมการศึกษาเรื่องปัญญาและสติเราจึงจะมีความรู้สึกที่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลาว่าไม่มีตัวตนไม่มีของตนมีแต่สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติเราต้องเข้าใจให้ดีอย่าให้มันเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา Why is it that this concept of self is born over and over again all day long? Why is our life full of this concept of self, of these ideas about self? The reason is because we lack mindfulness and the intuitive wisdom that knows that all things are not self. Because we lack mindfulness and true understanding, then the concept of self keeps getting born throughout our lives. We lack the understanding of dependent origination. If we really understood dependent origination, then we would not go and conceive of things as being self, as being me. มันมีอุปมานิยายทางศาสนาเรียกว่าพาราโบลหรืออะไรนี่อยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ยินนะเรื่องนั้นมีเล่าว่าลิงที่ฉลาดที่ขนาดเป็นโพธิสัตว์ลิงตัวนี้ถูกจับมาเลี้ยงไว้ที่ในเมืองโดยพระราชาชอบเลี้ยง ถ้าต่อมาพระราชาเขาก็เบื่อเขาก็ปล่อยลิงกลับไปในป่าพอลิงตัวนี้กลับไปในป่าไอ้ลิงทั้งหมดลิงทั้งหลายก็มาถามว่าไปอยู่ในเมืองมีอะไรบ้างมีอะไรดีมีอะไรน่ารู้มีอะไรน่าสนใจนะลิงตัวนั้นก็บอกว่าไม่มีอะไรในเมืองมนุษย์มีแต่คำพูดว่าเงินของกูทองของกูผัวของกูเมียของกูลูกของกูครอบครัวของกูที่ลิงทั้งหลายโอ้สกปรกวิ่งไปที่ลำธารแล้วก็ไปล้างหูเพราะหูสกปรกได้ยินของสกปรกนี่คือนิทานแบบพาราโบลทางศาสนาในพุทธศาสนาก็มีอยู่ในพระคัมภีร์เรื่องลิงล้างหู There's a religious parable or fable which is useful to bring up at this time. There was a monkey. He was king of a local group of monkeys.
And this was a special monkey such that it was called a bodhisattva, or Buddha to be. This monkey was captured and taken into the city where he was kept by the king. And he lived in the palace and in the city for a while until the king got bored. And then the monkey was released. So when the monkey came back from the city, where it had viewed the life of court and market and everything, then all the monkeys gathered around and asked, "What was it like? What did you see? What is it like in the human city?" And the monkey said, "There isn't anything there. They haven't got anything except my money, my possessions, my husband, my wife, my children, my work, my job, my car, my this, my that. Nothing but me, me, mine, mine. All day long and all day night. That's all they talk about is me, me, mine, mine." And then when all the monkeys heard this, they ran to the nearest river and started washing out their ears, because they had heard such filthy and disgusting words. They had never heard such filthy things before, and so they washed out their ears. This is the parable of the monkeys washing their ears. It can be found in a part of the old text that collects such fables and stories. ความจริงก็มีอยู่ว่าเราต้องมีปัญญาเพิ่มขึ้นให้เพียงพอเราต้องมีสติเพิ่มขึ้นให้เพียงพอเราต้องมีสัมปชัญญะเพิ่มขึ้นให้เพียงพอเราต้องมีสมาธิเพิ่มขึ้นให้เพียงพอสิ่งเหล่านี้ที่จริงก็มีอยู่ตามธรรมชาติแต่น้อยมากเพียงมีชีวิตอยู่ได้เท่านั้นมันน้อยมากเราต้องเพิ่มให้มีปัญญามีสติสัมปชัญญะสมาธิดังนั้นเราจึงขอร้องให้ท่านทั้งหลายฝึกอานาปานสติที่เซ็นเตอร์ขอให้ฝึกอานาปานสติครบทั้งซิสเต็มอันนี้แล้วก็ท่านจะเพิ่มปัญญาเพิ่มสติเพิ่มสัมปชัญญะเพิ่มสมาธิแล้วก็จะมีสติมีปัญญาพอที่จะไม่หลงไปว่าเป็นอัตตาหรือเป็นอัตตนิยามีสติสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาไม่หลงเป็นอัตตาไม่หลงเป็นอัตตนิยาก็ไม่เกิดความทุกข์ไม่เกิดปัญหา So in short, we need sufficient panya, intuitive wisdom. We need sufficient sati, attentiveness or mindfulness. We need sufficient sampachanya, which is applied wisdom. When we've developed intuitive wisdom, it's kind of stored up, and then we need the ability to apply it to every situation. This is called sampachanya. It's ready, active, applied wisdom in action. And we need samadhi, which is the strength and power of mind. In fact, all of these four things, wisdom, mindfulness, wisdom in action, and samadhi, exist naturally. We all have these from birth, but they're not enough, they're too little. And so they need to be developed and trained until they are adequate to do the job. So this is why we ask you to study and practice mindfulness with breathing. If you will learn how to practice this and then practice it completely in all four areas as you're being taught over at the meditation center, if you practice it successfully, then you will have these four things sufficiently. You'll have enough wisdom, mindfulness, wisdom in action, and concentration
in order to prevent yourself from being tricked by things. You'll have enough mindfulness so that nothing will deceive you into cooking up self and things that belong to self. You won't fall for any more atta or attaniya, and then there won't be anything that can cause you trouble ever again. เราศึกษาอานาปานสติโดยแยกออกเป็น4เรื่องให้รู้ความลับหรือความจริงความลับหรือความจริงที่ลึกลับของระบบกายทั้งหมดแล้วก็ระบบ feeling เวทนาที่จะเกิดกับกายทั้งหมดแล้วก็ระบบจิตตะthe mind ทั้งหมดแล้วก็ระบบของธรรมชาติตามธรรมชาติที่หลอกลวงให้เราเกิด attachment ทุกสิ่งที่หลอกให้เราเกิด attachment ทั้งหมดเรียกว่าธรรมะรู้เรื่องกายารู้เรื่องเวทนารู้เรื่องจิตตะรู้เรื่องธรรมาเป็น4เรื่องด้วยกันนี่เรียกว่าระบบอานาปานสติที่ท่านจะต้องศึกษาให้ดีฝึกฝนให้ดีท่านอาจารย์ผู้สอนก็จะสอนให้ท่านเข้าใจเรื่องนี้และปฏิบัติเรื่องนี้ขอให้สนใจเป็นพิเศษศึกษาให้เข้าใจและปฏิบัติให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำให้ดีได้ The meditation system, which is called Anapanasati, will enable us to study and understand all the important secrets of life. We'll investigate until we thoroughly understand the hidden secrets of the body, or of the kaya, the body, and then to investigate the secrets of the vedana, the feelings. And then there are the very subtle secrets of the citta, the mind. And then lastly, the secrets of the natures, of all the natural things that trick us into attaching to them as me and mine, which we call dhammas. The system of practice we're teaching here will investigate these 4 kinds of secrets: those of the body, of the feelings, of the mind, and of all the dhammas we cling to as me and mine. Your instructor at the meditation center will explain this to you fully. Please listen carefully, think things through, and ask any necessary questions so that you understand how to practice. And then do your best to train according to this system of practice, so that you will discover the secrets, these different secrets of life. หมวดแรกกายคือกายะหรือ body มีอยู่2กาย flesh body คือร่างกายเนื้อหนัง flesh body แล้วก็มี breath body หรือถ้าเรียกตามภาษาเดิมของเก่าก็ปราณะ body ปานะปราณะ body คือลมหายใจกายลมหายใจกายร่างกายเนื้อหนังเนี่ยมันเนื่องกันอยู่เราควบคุมไอ้กายเนื้อหนังได้ทางการควบคุมลมหายใจเราทำลมหายใจให้สงบระงับกายเนื้อหนังก็สงบระงับเราก็มีความสุขมีความลับเกี่ยวกับเรื่องกาย The secret of the body is that there are 2 bodies. Here the word kaya or body means group, so there are 2 groups. There's the flesh body. That means in this body there's all the physical things that make up our flesh and blood body. And then there's a second body
called the breath body, or you could call it the prana body or pana body. And that using this breath body, which just means you're breathing, one can control the flesh and blood body. This is the secret of the body that we discover through anapanasati. We discover this secret and then learn how to exploit it for our benefit. เราฝึกลมหายใจให้ระงับให้สงบระงับให้calmให้ peaceful ไอ้ flesh body มันก็ปล่อยcalm peaceful ไปด้วยนี่ต้องฝึกกันสักหน่อยต้องอดทนสักหน่อยมันเป็นบทเรียนอันสำคัญเป็นบทเรียนอันแรก So we train the breathing to be very calm, quiet and peaceful. And then the flesh body also becomes calm and peaceful. You don't have to directly try and calm down the body. Just make the breathing calm and peaceful, and the breath body will also be calm and peaceful. This is the key lesson regarding the bodies. ที่หมวดที่สองก็ feeling อย่างที่เราพูดกันแล้วในปฏิจจสมุปบาทfeeling มันปรุงแต่ง concept ทุกชนิดมันถูกปรุงแต่งโดย feeling ที่เราก็ควบคุม feeling อย่าให้มันปรุงแต่งหรือให้มันปรุงแต่งแต่ในทางที่ถูกต้องดังนั้นเราจะต้องศึกษาเรื่อง feeling หรือเวทนานี้ให้อยู่ในอำนาจของเรารู้ความลับของมันรู้ความจริงของมันควบคุมมันให้ได้อย่าให้มันปรุงแต่งไอ้คอนเซ็ปต์ที่เป็นความทุกข์ทั้งหลาย The next stage of practice is about the vedana or feelings, which means the exact same thing as the vedana we talked about in dependent origination. So you understand that the vedana stir up or concoct all kinds of concepts and thoughts. So this is the secret of the vedana, how they concoct concepts and thoughts and ideas. So we need to train with the vedana so that they don't create any harmful or evil thoughts and concepts, so that the vedana only bring up thoughts which are useful, which are peaceful and healthy. So the essence of the second stage of practice is to be able to master the vedana so that they don't stir up any thoughts or concepts which create dukkha. ที่นี่หมวดที่สามคือจิตตะเราเรียกรวมๆกันว่า the mind บางทีก็เราเรียกว่า consciousness ก็ได้แต่จะเรียกว่า the mind จะง่ายกว่าเรารู้เรื่องจิตตะว่ามันเป็นอย่างไรมันเป็นได้กี่อย่างมันเป็นได้กี่อย่างเราเลือกเอาอย่างที่ดีที่สุดที่จะเป็นแล้วก็ฝึกฝนบังคับจิตให้ได้อย่างนั้นฝึกบังคับให้มันยินดีปรีดาปราโมทย์พอใจในชีวิตนี้เรียกให้มันพอใจก็ได้ให้มันหยุด stableness มากที่สุดเป็นสมาธิก็ได้หรือบังคับจิตให้ปล่อย attachment ไม่มี attachment เลิกละ attachment อย่างนี้ก็ได้นี่เรื่องจิตถ้าเราชนะจิตเรารู้ความลับของจิตความจริงของจิตเราก็บังคับจิตได้ตามที่เราต้องการนี่บทเรียนที่สามคือจิต The third group of lessons or area is about the citta or the mind. Usually we just translate it as mind, but we could also translate it as consciousness.
but it's easier to just translate it as mind. And it includes all the things meant by mind, consciousness, and heart. In this, we first investigate all the different kinds of mind, all the different possibilities the mind can assume. And then once we've seen all these different kinds of mind, then we choose those kinds of mind which are the best, which are the most useful for and beneficial for our spiritual life. First of all, we make the mind happy. We make the mind, we give it a delight in joy, we make it joyful. And then we make it stable. We make it very stable so it has a very strong, certain samadhi. And then we make it release, we make it let go. We make the mind free itself from everything. We learn to control and train the mind in these different ways. This is the third lesson, or third group of lessons of Anapanasati. หมวดสุดท้ายที่สี่ก็คือธรรมชาติที่หลอกลวงให้เรายึดมั่นถือมั่นธรรมชาติทุกอย่างถ้าเราไม่รู้จักไม่เข้าใจเราจะยึดมั่นในแง่บวกบ้างในแง่ลบบ้างไม่เป็นบวกไม่เป็นลบบ้างเราจะยึดมั่นในธรรมชาติเหล่านั้นจึงเกิดความรู้สึกว่าตัวตนว่าของตนเดี๋ยวนี้มาศึกษารู้จักให้ดีธรรมชาติทั้งหลายตามธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติไม่มีความหมายแห่งตัวตนเราศึกษาข้อนี้ให้มากที่สุดจนเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในธรรมชาติที่หลอกลวงอีกต่อไปนี่เรียกว่าหมวดที่สี่ The last group of lessons, the final stage of practice, is about nature, or Dhamma. Here we mean all the natures that trick us into attaching to them as positives sometimes or as negative other times. They're all the natural things that we keep clinging to as being positive and negative. So we need to study what their real nature is, what the facts of these things are. And so we look deeply in order to see that in fact all of these things are not self. That although they've tricked us into attaching to them as positive and negative, and this has stirred up the concept of self, we see that in fact all of these natures, all of these dhammas are not self. This is the very important lesson that we must give a lot of attention and effort to. That makes up the fourth group of lessons of Anapanasati. เราไม่อาจจะฝึกบทเรียนทั้งหมดนี้ได้ภายใน10 วันแต่เราก็ต้องพยายามต่อไปภายใน10 วันเราอาจจะรู้เรื่องอาจจะเข้าใจรู้วิธีที่จะปฏิบัติจะปฏิบัตินานเท่าไรก็แล้วแต่ว่าฉลาดมากฉลาดน้อยแต่ถึงอย่างไรก็ดีขอให้ท่านเข้าใจเรื่องอานาปานสติและปฏิบัติให้ได้แล้วท่านก็จะมีสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิพอที่จะควบคุมขันธ์ห้าควบคุมปฏิจจสมุปบาทไม่ให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวตนเรื่องมันก็จบไม่มีตัวตนเรื่องก็จบ In a short period of just 10 days, you probably won't be able to complete this training in all 4 areas. But in 10 days, you might be able to understand how to practice. You probably won't be able to finish the training, but you might be able to understand how to do it. And so then just do your best to understand how to practice Anapanasati, and then just keep working on it, keep trying continually until you are successful in all 4 stages of practice. Then you will thoroughly understand
dependent origination. You will have mindfulness whenever you need it. You will have wisdom. You'll have all the intuitive wisdom you need. You'll have all the sampachanya, the ability to apply wisdom to every possible situation. And you'll have all the samadhi, all the stability, strength, concentration of mind you need, so that you understand dependent origination, and so that you understand the five khandas and know that none of them are self. You realize that all the modes and linkages of dependent origination are not self, that each of the khandas is not self. And you'll have the ability to manage these things. You can manage the flow of dependent origination. You can manage the khandas so they don't give rise to the concept of self anymore. And then you are finished. You will have solved all your problems. สรุปความในที่สุดว่าเราศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทรู้เรื่องความจริงของชีวิตหรือของสิ่งทั้งปวงแล้วเราก็ปฏิบัติอานาปานสติปฏิบัติอานาปานสติเพื่อควบคุมปฏิจจสมุปบาทให้เป็นไปอย่างไม่เกิดทุกข์มีสองเรื่องศึกษาปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ปฏิบัติอานาปานสติเพื่อควบคุมปฏิจจสมุปบาทและปัญหาก็ไม่มีเราก็อยู่เหนือความทุกข์เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวงนี่ the heart of ธรรมะมีเท่านี้ So we can summarize all that has been said in these talks, that there's really just two things you need to do. First, to study dependent origination, investigate and train with paticca samuppada until you thoroughly realize it. And then train yourself with the system of practice called mindfulness with breathing until you have the ability to manage the stream of dependent origination so that it doesn't create any dukkha anymore. That's all that we need to do. Study dependent origination and practice anapanasati. If we do this correctly, completely, then there won't be any more dukkha. This is the heart of the Dhamma. ขอบพระคุณท่านทั้งหลายขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทนเป็นเวลา2 ชั่วโมงแล้วศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทและอานาปานสติให้สำเร็จแล้วจะได้รับประโยชน์ถึงที่สุดในการมาศึกษาธรรมะขอให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จในเรื่องปฏิจจสมุปบาทและเรื่องอานาปานสติวันนี้ก็มีการพูดเพียงเท่านี้แล้วก็ขอปิดประชุม So thank you for listening and being with us once again. We hope that your effort in listening will be very useful for you, that you will now have an overview, an introduction to what you need to do, and that then you will continue to study dependent origination and practice anapanasati, that you will have the confidence and the appetite to do this seriously, continually, with commitment. So please carry on with your study and practice, and we wish you great success in them, and hope that you can free yourself from the dukkha of me and mine. ขอแถมพกผนวกอีกนิดหนึ่งว่าท่านทั้งหลายไม่ต้องขอบคุณขอบใจข้าพเจ้าขอบใจท่านทั้งหลาย
ที่มาช่วยทำให้ข้าพเจ้าเป็นคนมีประโยชน์ทำข้าพเจ้าให้เป็นมนุษย์ที่มีประโยชน์ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายไม่ต้องขอบคุณข้าพเจ้า And let me add one more thing. Please don't feel you must thank me or anything like that. It's not necessary for you to be thankful. Instead, it's I that must be thankful to you because you give the opportunity for my life to be useful. By coming and listening to these talks, you make my life useful. So it's my responsibility to thank you. You needn't thank me.